Mayap a gatpanapun pu. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Lionel Gosum, Gualberto and Rosario Gosum, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Jinji Lintag, BNP Choir family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Rufina and Natividad Ocampo, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and Metoni, CJ Febrero, Kim and Marcar, Ewan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Micaela, Joshua Sia, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Ann King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray Ferning, Alan Ariel, Adrian David, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Paule, David family. Birthday, Jose Marie Sagmit, Melanie David, Joselito Castro. Wedding anniversary, Adrian and Kat Nulud. Safe travel, Angelo James de Mesa, Charmaine Giao, Rodolfo Cuenco and family. Para king makapasubaling kayadwanan di Patrick, Janina, Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, John Alfred, April, Aliana Marie, and Anika Kayanan, Patrick and Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Abner Eugene Gosum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Boyet Roderick and Rexen David, Mark Henner and Jerny May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul and John Patrick, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Kristan and Jessalyn Ignacio. Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Jaime and JC Salonga, Maria Cristina Sanchez, Ervin and Clay Sanchez, Rosette Abando, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Jolan and Alan Pineda, Nicia Nova Niel Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Lisel Cauleng, Froilan Dalit, Hannah Caril Lasco, John Paul Magday, Santiago family, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Aaron Paul Nulud, Russell Ivan Labrador, Norman Mark Chester Vergara, Gerald Paul Angeles, Francis Chester Flores, Kate Jericho Diaz, Jaira Jerel Salas, Jonabel Reyes. Para king malaguang kapaldanan di Josie Inco, Teresita Sarasa, Alicia Kayanan, Hannah Caril Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Jonah Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Rowella Pantig, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Terry Davis, Edeline Milo, Bessel Borlongan, Dionisio Cuenco, Celia Borlongan, Boy Aquino, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Marsing Lagman, Jane Caborata, Julieta Flores, Flaviano Lorenzo, Reynaldo Lorenzo Jr., Adrian John Nirik, Epifanio Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Jose and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Son Bitug, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Among Gian, Abigail Benis Alfonso, Mary Chemilu Santos. Para king kapayapan ding kaladua da di Efren Santiago, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Tomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo, Tomas, Piwi, Macaria, Simon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Tomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bobong, Anacleto, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Banji, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscilla, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Job, Karel, Julieta, Dionisio, Mervin, Cornelio, Joan, Cornelio, Melba, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medarno, Colmelina, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Eleutero, Romeo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Natividad, Belen, Amparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Marisa, Pepe, Pepe David, Corazon, Luis, Emmanuel, Lading, Karing, Philip, Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lucina, Estelito, Bayrante, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Tony, Miguel, Pasencia, Cora, Corazon, Jerry, Amy, John King, Josie, Jesse, Ronnie, Humbilina, Among Popong, Pido, Ryan, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Juan, Dominga, Narciso, Abel Junior, Abel Junior and Senior, Rosita, Nathaniel, Romeo, Mark, Arjan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Maria, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Reblada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Nilo, Ramirez, Tony, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Virgilio, Teresita, Emiliana, Purificacion, Antonio Senior, Maria Aguilar, Josefina, Maria Paz Tolentino, Crispin, Antonio, Emeterio, Zamora, Candida, Elodia, Grayson, J, Emeterio, Armando, Canlas, Rolando, Yolanda, At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganaka la pu saguli reng intensyon tamu, deng buri tang ipanalangin king Dios kaniting banal a misa, kabang anyaduan tamu ing kayang pakalulu at kapatawaran karing dakal tamung kasalanan. Piyagkas ta pung miyagnanagna ning kapanisian. Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing lugud a yalok mu parating mimigit king maragul dang pamipasyag ning makatau ming kapagnasan, uling maigit kang maula king kekaming pangatau. Panimunan mu ing kekeng pamisip, ing balang pamagmalasakit ning bie mi, ban ding angganan ning kekaming kainan at kapintasan, mipampanan la king panimanman ning kekang ligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas karing aldo reta. Kaybat yung miyaslaganan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan. Makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas, mepalmura kayu at mengatampalasanan king publiku at karing aliwa namang aldo, makirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la ring kasakitan da ring mengasukul, at inyang ing sablang pibandian yu mesamsam. Tinggap yung matula, pablasang balu yu king atin pang pibandian a lalung mayap at alang kayangganan. Inya e yu painan ing lub yu, uling ing tetagan a lub magdalang maragul a ablas. Kailangan ing mibata kayu, ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku, uling ing kasulatan sasabian na, king saguli mung penandit, miras ne itang mipangakung datang. E na maglambat, datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya agpang king kasalpantayanan na. Dapot nung painggulut ya, e ku tumula keya. Dapot e tamu kabilang karing painggulut at mangapahamak, bagkus kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu. Manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran, anti ing aldo neng kaugtuan. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Pakibat pu. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Pakibat pu. Ing kaligtasan da ring makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apikawangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, e na man kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua ne, palutan neng agad ning menanaman, uling miras na ing pamanupad. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang alarawan? Kawangis ne ning metung a butul a mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini a kinua na ning metung a tau at tenam ne king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule, makisanga yang mangaragul, uli na nita makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaril i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhaga, kawangis da reti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e mu ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Neng kayi pu, aminan yu, pagmaragul tang isipan na tuknang ya ing yatung dudurut potang mawala ta na. Isipan yu galang lungkut la ring aliwa potang mate ta na. Or mayantala ing e gana-gana potang e ta na magobra. Potang mag-retire ta na, tuknang ing e gana-gana, isipan tamu. Pero keng sasabian na pu ning Ginu, itang mumuna nang parte ning Ebanghelyo, ngana, sumulung ya ing yatu anggang ala kayu. Ing aldo at bituin ampong bulan, sunlag ya at lumbug, maski ala kang gagawan. Ding e gana-gana, sumulung ing bie, maski ala tana. Nya e yu feeling pakaimportante ing sarili yu. Ara pin pu keng English, no one is indispensable. Itamu ngan, pwedeng mawala, pwedeng mate, pwedeng tuknang keti king yatu. Pero ing yatu sumulung ya. Ing bie dumurut ya. Ing e gana-gana, gagalo pa rin maski potang ala tana. Ini pu ing simpleng katutuan ning sasabian na ning Ginu. Tanam kang bini, kaybat na nita ala na kang pakialam. Tumubu ya, lumabung ya, mamunga ya, yang dili na. Ing gabun yang bala, ing aldo yang bala, ing uran yang bala. Akakit tamu pu ini, karakal tutubu tanaman keti Pilipinas, e tala man tatanam, e tala man kakain. So, nanu ing sasabian na ning Ginu, nanu ing paganakan na kekatamu ini? Itang e ta importante. Halimbawa pu, ikaming pari, isipan ku mu galang, kalako ku, amisyu ku, kalako ku, tuknang ing parokya. Ali, kalako ku, 1 month yu ku siguru ngamis kaybat na nita, ita nang bayung pari, yang paniglon yu. Mawala na ku, sumulung ing parokya, ala mawala ku man. Tingnan mu na ning Ginu kekatamu. E makaimportante ing sarili yu. Basta ing asahan na ning Ginu, gawan tamu itang dapat gawan. And then ing Dios, ya nang balang ma-bless. Ing Dios, ya nang balang lumawe keng gagawan tamu. Ing Dios, ya nang balang mamindisyun king nanuman gagawan tamu. So, para nanu ing gagawan tamu nung sumulung ya rin ing yatu, kalako tamu? E ka maswelung kayari na ning bie mu, balu mu gewa mu itang dapat mung gawan. Anggang mate na ka, ala kang sisisyan, e ka sisisi, e ka maginakit. Uling balu mu agampanan mu itang papel dapat mung gampanan, agawa mu ing dapat mung gawan. Kaybat na nita, bahala no sa ring tau ketang bie mu. Tandanan da ka oli, ala na kekatamu ita. Ing Dios, ya nang bala kekatamu. Ing Dios, yang balang ma-bless. Ing Dios, yang balang lumawe nanuman gagawan tamu. Ita mu pu ing importante. E importante nang sabian da ring aliwa, e importante nang isipan da ring aliwa, e importante nanuman pulay da ring aliwa. Importante, nanung lawe na ning Dios king bie mu, at ika, nanung lawe mu king bie mu. Ginamit me bang husto? Tinubu ka bang husto? Memunga kang husto? Ita mu ing importante ngana ning Ginu. Itang itamu on our own, maski makananu, dinagul tamu, nung nukarin na katamu tenam ning Ginu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung sumabi kaya. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Itamu ngan. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king Sagradong Pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Kristo, Manakit ta sanang sikanan a lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Kong Adrian at Kath Nulug, Jose Marie Submit, Abigail Venice Alfonso, Melanie David, karing mag-birthday, at para pu king payapa dang pamaglakbe di Angelo James de Mesa, Shermaine Giao, para king kapaldanan nang Cecil Lagman, ampo i Atchingson Vitug, para karing intensyon nang Mark Manlutak, at para king kaladua nang Atching Paz Gozum, at para pu karing sabla tamung intensyon, ding sabla tamung panalangin, tahimik tala ngening aduan king Dios. O Dios a Ibpa mi, e ke pu manintun pansinan na ke ning yatu. Ing aduan mi mung mitmung kababan, ing ika, O Dios mi, ing lawen mu kami at pansinan mu ing simpling dapat mi keti king bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngan dake king kaganapan na. Bista't man-Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang bengi bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing dakal tang panalangin at intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Atin ku pung ditak pakisabi, patuloy tayu pung panalangin i Among Gian na pagpainawa pa hanggang ngeni. At yaku man pu, pakiabe yu ku karing panalangin yu para keng lubusan kung pamanulu. At mipapangadi tamu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Thank you kareng choir, kareng media pu, kareng mig-serve. Salamat pu. Good evening pu.